¿qué onda? Me llamo Gaby Ritz y creo que nunca me habían visto en un estado tan demacrado. Intro super cool. Acabo de regresar de mi clase de... No, pues voy a hacer ejercicio un rato, por eso tengo esta cara, o sea, por Dios. Y voy a ir a mi clase de guitarra, lo cual me hace muy feliz. Y mi prof todavía no acaba de su clase, entonces, pues en lo que lo esperamos, vamos a tocar un ratillo, a ver qué sale. Y sí, estoy muy cansada. Probablemente nunca me ven así de fea, es muy extraño, solamente algunos días pasa. Ahora sí, con una cara un poquito más mirable, puede ser. Ok, vamos a ver. And I don't understand why you're so cold. Oh, so ustedes no la han visto, pero aquí tenemos a mi fan número uno, mi madre. But you play this, and then this, you miss this part. Okay, anyways, please start Yes. playing here. Hola, Saúl. Hola. Estamos en Infernal. Okay. Con la misma cara de muerto que hace unos minutos, ya salí de mi clase de guitarra. Mi prof no es muy fan de salir en cámaras, es un poco penoso, pero ya lograré que se deje grabar el hombrecillo. Pero ya salí y estoy, la neta sí estoy muy cansada. Llegando vamos a grabar unas cosillas que me quedaron ganas de una canción que estoy escribiendo apenas, que estoy muy contenta. Y ya, mi día ya, afortunadamente ya se acabó. Y hasta aquí el reporte, Joaquín. Les informaré más adelante si compuse algo nuevo y si sí les grabo un cachito a ver si les gusta, ¿vale? Con la misma cara de muerto. No sé qué fue eso. Llegué a mi casa, afortunadamente todo salió súper bien. Sí estoy cansada, pero eso no nos detiene. Vamos a escribir una canción que ya le traigo ganas. Y bueno, pues va más o menos así. Les quería presumir que un amigo me enseñó el tema de Harry Potter y está muy chistoso y me salió y me encanta y así más o menos suena. ¡Uy! La canción que les quería mostrar es la siguiente, espero que les guste muchísimo. Desesperada, sin saber si te veré esta noche. El polvo cubre todas mis esperanzas de verte, tocarte, besarte una vez más, de verte, tocarte, besarte una vez más. Regresa a mí, te lo ruego. Sin ti la vida no tendría ningún sentido. Ya no me podía ir a dormir sin antes enseñarles esta canción que lleva mucho tiempo en mi cabeza y que hasta ahorita más o menos ya tiene un poco más de sentido. Ya creo que es muy buena hora para irnos a dormir. La verdad es que sí, fue un día muy bueno, pero muy cansado honestamente. Entonces mañana les subo un cover, espero que les guste muchísimo. Ya saben que si tienen sugerencias en los comentarios, por favor háganmelo saber. Y desde aquí yo les mando un abrazo, les deseo un fin de semana riquísimo, bien a gusto, disfrútenlo, duerman mucho. Pues desde aquí les mando un abrazo, un beso, como siempre las mejores vibras y una energía preciosa. Entonces los veo en el siguiente video.